Cultura guaraní tetã Paraguáipe. Mba'éichapa maitei horyvéva paravetépe, ñandatýva ko ka'aru porãitépe, táva Arroyo y Esteros-pe. Ápe mbo'ehára Sabina Antonia Ovelar Cabrera-pe, omotenondéva Ateneo Arroyo y Estero-pe, mbo'eharakuéra hendive omba'apóva ko ka'arúpe ahecha oĩ mbo'ehára Elisa, Ariel, Luisa ha Nadia, mávapa oĩve hína? Héẽ? No, hese año no, Elisa avei. Ha Liz, oĩ mbo'ehára Liz avei. Ha opavavete avei. Ha pe pemba'apóva, oĩ mbo'ehára Porfiria avei, oúva ko'ápe ombo'e. Ha pe mbo'ehára Hermelinda rérape omomaitei opavavete mbo'ehára katupyry ko'ág̃a opytu'úmava. Ha pe mba'e tuichavéva, heta pemba'apo rire ajépa og̃uahẽ sapy'a pe ára Pytu'urã jaguerekóva opavavete, avei kuñakarai omyakãva Ministerio de Educación y Ciencias rembiapo ko Arroyo y Estero-pe, sãmbyhyharakuéra peiméva mbo'ehaopegua, kuñakarai karaikuéra ha pe temimbo'ekuéra pemohu'ãva, oĩ ko'ápe mbo'erekokuaahára, maestría, Oĩ omohu'ãva mbo'ekuaahára, licenciatura, ha umi omoñepyrũva hína mbo'esyry kuaaypy curso básico. Oĩ avei mbo'esyry mokõiha, mbohapyha pegua, avei opavavetévape, mbo'esyry peteĩha, mbo'erekokuaahára rehegua, primer año de maestría, ha ápe aikuaa oĩha hína pende ru, pende sy, pende apytépe oiméva katuete Omendáva térã oguerekóva iména térã hembireko, iñemoñarekuéra avei oĩrã katuete ko'ápe opavavetévape maitei horyvéva. Chendie oúva ko ka'arúpe chemoirũva sãmbyhyharakuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua, mbo'ehára Nelson Zacarías Ortiz, ha'éva pytyvõhára guasu, ha'e ápe haity avei Arroyo y Esteros. Oĩ hogapeguáicha hína ovy'a hetia'e mbo'ehára Nelson, hembireko ha'éva mbo'ehára katupyry omotenondéva Ateneo rembiapo táva Itápe. Avei mbo'ehára Porfiria Orrego omotenondéva Ateneo rembiapo Paraguarípe, oĩ avei hína Sabina Núñez rembireko ha opavavete oñeméva ko árape ko'ápe. Ko'ág̃a aty ojejapóva vy'arã, pe vy'a guasu opavave ñañandúva jahechávo ha pe ñande rapichakuéra mba'éichapa hasy peve ohupyty pe isyva ry'ái repykue, omog̃uahẽ ijapýpe imbo'esyry. Oĩ ko'ápe umi ijyvatevéva, umíva ha'e hína guaraníme mbo'e reko kuaahára, maestría, oje'e chupe. Aremíma oiko pe guarani rapykuéri ha'éva hína poteĩ ary sa'ivéramo, seis años como mínimo. Upéi oĩ avei hína umi omohu'ã mbo'ekuaahára, licenciatura, irundy ary, hetamíma avei hína oĩva. Ha pe ojapóva hikuái ko'ág̃a ogueraha avei pe kuatia'atã mbo'esyry kuaaypy ha oĩ mbytepegua. Opavavetéva peẽme g̃uarã heta vy'apavẽ, vy'apavẽ jo'a jo'a ha jerurese opavavetévape peteĩ jepopete mbarete porã ichupekuéra g̃uarã ha avei pende rogayguápe g̃uarã, ha pe oĩva ha'ekuéra hína pende ru, pende sy, ména, tembireko, oiméramo pene memby, pende ra'y, pende rajy ko'ápe, imba'ekuéra avei pe kuatia atã pehupytýva. Heta jey jaguata ñañemoarandukuévo ha pe jaguatávo sapy'ánte ñanepy'akangy, sapy'ánte ndajavy'ái, nañanderetia'éi ha katuetei oĩ pe ñande rogapýpe ñanemokyre'ỹ jeýva. He'íva ñandéve, Aníke reñeme'ẽ, jaháke ha eñemotenondéke ha emohu'ã. Ha peichahápe peg̃uahẽ peg̃uahẽhápe ko'ág̃a. Peg̃uahẽ pe ijapýpe ha peñepyrũ peteĩ mba'e pyahúva. Oĩ voi pende apytépe ombo'éma voi. Ha oĩ umi oñepyrũtava hína, umi ombo'e ñepyrũtava. Ha hi'ãite opavavetévape oho porã pe peteĩteĩvape peẽme pene rembiapo. Tosẽ porãmba peẽme hi'ã ára ha ára pende katupyryve. Kóva ndaha'éi oimeraẽichagua mba'apo peẽ peipyhýva hína. Kóva ko tembiapo jajapóva mitã mitãrusukuérandi ijetu'u, ipohýi, heta mba'e jahechakãva chupekuéra. Ñaisãmbyhyva'erã mitãrusu mitãmimíme ikatu hag̃uáicha oguata tape porã, tape ikare'ỹva rehe, pévape opavave ajeipotáva. Ha aguerusénte peẽme techapyrãramo mba'éichapa ñamañávo ñande tapykuévoty pe ñane renda, ñane retã rembiasakuépe, ñamañáramo ñande jajuhúta kuimba'e, jajuhúta kuña ikatupyrýva. Imbaretéva, noñeme'ẽiva, oñeha'ãva ára ha ára pe ivaive jave opu'ã jey ho'a haguégui. Oĩ voi peteĩ he'íva aníke reipapa mboýpa re'a, reipapa va'erã mboýpa repu'ã jey upe rire. Péva pe mba'e tuichavéva ha umíva apytépe oĩ ko kuñakarai ogueraháva ko aty mohu'ã réra. Oñemombyky pe héra oje'e chupe Escolástica Barrios de Gil, ha'éngo María Escolástica Sánchez del Barrio, ha upéi omenda peteĩ karai héra joapýva Gil rehe ha heta mba'e ojapo pe ñorairõ guasu rire. Pe ñorairõ guasu aja ha'e pe omokyre'ỹ va'ekue maymave kuña Paraguáipe. Jahechápa peteĩteĩva ome'ẽ umi mba'eta oguerekóva, he'i haguéicha angete oñe'ẽ va'ekue mbo'ehára Sabina voi he'íkuri mba'éichapa ha'ekuéra ome'ẽ umi mba'erepy oguerekóva, namichãi, kuãirũ, mbo'y, ha umía rehe oñemono'õ pe pirapire ha ojejogua umi mba'e oñekotevẽ va'ekue kuimba'ekuéra ñorairõ hag̃ua. Ha Escolástica og̃uahẽ Cerro Corá peve. Ha ojekuaa chupe ha umi kuña katupyrýpe ha'eichagua oñembohéra va'ekue residentas. Umíva ha'e hína umi residenta, kuña pyapy, kuña mbarete, oipytyvõ va'ekue kuimba'ekuérape ñorairõ aja ha og̃uahẽva amoite pe ñorairõ paha peve, Cerro Corápe, amoite Amambáipe. Ha upéi ou jeývo ha'e ojevy ko Paraguaýpe ha oiko chugui pe ñane retã mopu'ãhára. Oje'e chupe España ñe'ẽme las mujeres reconstructoras. Ha péva pe mba'e tuichavéva ñande ikatúva jahecha jahecharamo mba'éichapa mbovymi hembýva ko ñane retãme. 10% hemby ñane retãygua, 90% ojejuka, ha ndaha'éi ojejukánte va'ekue ojejapihápe, heta ja'étaramo opaitévape oñeñakã'o va'ekue. Ndaha'éi ñemano vyrorei oiko va'ekue ko'ápe, ijetu'u ou ñanerundipa hag̃uáicha, ha opávo hemby 10%, ha pe 10%-pe 80% kuña. Ha pe 15 a 20% hembýva kuimba'e. Ha umi kuña umi omopu'ã jey va'ekue ko ñane retã. Jepémo ja'éta ñande oĩ karai ñane retã ruvicha hérava péicha, amóicha ha ambuéicha, umi omba'apo va'ekue añetehápe umi kuña. Imemby, imemby heta ha omoakãrapu'ã jey oho omba'apo kokuépe. Oñemitỹ, omba'apo, ndaipóri kane'õ ijapytepekuéra. Ha péa ha'e hína pe Escolástica ha hapykuéri ñande jajuhúta heta kuña pyapy, kuña pyapy, kuña mbaretéva. Ha upéi jahasamivévo upépe ojehecharamo avei pe Guarania sa ary, cien años omboty hague. Ha peẽ pehendúva akóinte mokõi téra ohóva péicha ojoyke rehe peteĩcha pe Guarani A, péicha héra ypykue, upéi oje'e chupe Guarania, pe Guarani A apohare ha'éva José Asunción Flores ha iñirũ heta omba'apo va'ekue hendive Manuel Ortiz Guerrero. Mokõivéva omboheta hikuái pe pumbasy oje'eháicha avei pe Guarania-pe. Ha pe heñói ramo guare José Asunción Flores, ha'e heñói ha ndaitúvai va'ekue, ipore'ỹva itúva. Ha mávape omongakuaa va'ekue chupe ha péva pe isy. Isy ha'e hína pe ombotuicha va'ekue pe mitã'i hérava upéramo José Asunción. Ha ndaje peteĩ ára isy ojaojohéi, peichahápe ha'e ohupyty pe pirapire. Ára ha ára okaru hag̃ua, omonde hag̃ua imemby, ikatu hag̃uáicha ha'e okakuaa, ikatuháicha iporãveháicha. Ha ndaje José Asunción osẽmi va'erã oguata pe Paraguaýre, ojeporeka ai ha'e pépe. Jahecha sapy'ánte oĩ ohenóiva chupe, terehe ojapo pe amóa ha ojehepyme'ẽ chupe. Ha peteĩ jey ndaje osẽ voi porã ha mba'eve ndojuhúi. Ha ndojuhúivo mba'eve ojevývo hógape, ndaje ndaha'éi iñembyahýiva, ivare'áma. Ha péa oukuévo pe tape rehe ohasa peteĩ mbujape renda, panadería ja'éva ñande, ha pépe ohecha umi mbujape ha mba'e ojejapo, mba'e ojapo ha'e oipyhy peteĩva ha osẽ oñani. Ha sapy'aitéperõ g̃uarã ojejokóma chupe ha oñemondo chupe Policía Nacional-pe. Ha upépe ikatu hag̃uáicha ohepyme'ẽ pe mba'e vai ojapo va'ekue oñemondo umi puraheihára mba'epu atýpe, la banda de música de la policía. Ha ha'e pépe okakuaa, ha'e oreko upéramo pa, pakõi ary, diez, doce años, ha peteĩ tembipuru ha'e ohecharamoitereíva upépe niko hérava trombón, ha oje'e chupe upe guive José Trombón. Ha ha'e upéi okakuaave oikóma ijehegui oipytyvõ isýpe, ha peteĩ ára pe hemiandu iñambue mburuvichakuéra remiandúgui, ha'éngo comunista, ha comunista hague rehe og̃uahẽ peteĩ ára ha oñemosẽ ñane retãgui. Oho oikundaha, oho heta henda rupi, areve oiko Argentina-pe, oho jepékuri Cuba, Alemania, Polonia, Rusia-pe. Umi tuichave apytépe oĩ jepe ha'e ha upéi ojevývo ou ha jepémo ouse jey ko ñane retãme tuicha pe techaga'u ha oguereko va'ekue, peichavérõ jepe ndaijavéi ha omano Argentina-pe. Upéima hetekue ojereru ha ko'ag̃aitéramo oĩ pe Paraguaýpe, pe Mariscal López ha Choferes del Chaco, pe Buen Pastor kue rovái, oĩ peteĩ okarusu, peteĩ plaza, ha pépe oĩ José Asunción Flores retekue, ojereru va'ekue Argentina-gui, ha hendive Manuel Ortiz Guerrero. Che mandu'ánte peẽme ko'ã rehe ha'égui techapyrã, Escolástica, kuñataĩ, kuñakarai, ipyapýva, ndorekóiva mba'eve ja'étaramo ikatúva ohepyme'ẽ ijehegui. Ndaha'éi ko iviru hetáva, ág̃a oguereko peteĩ mba'e ijojaha'ỹva pe mborayhu ñane retã rehe. Ha péicha avei, jepémo omano mombyry ko ñane retãgui ha okakuaa jepe isy ndive, José Asunción Flores ojapo peteĩ mba'e ijojaha'ỹva ko'ág̃a ojehecharamóva ko yvy ape ári, ha'éva pe Guarania. Ikatu umía rapykuéri jaguata, ikatu umía ha'e umi techapyrã pe jaha jave pe iñypytũveha rupi, katuetei jajuhúne peteĩ tesapeha. Ha oiméarã peichahágui ndaha'éiramo Escolástica, ikatu José Asunción. Ikatu jahakuaa hapykuerikuéra, ha'ekuéra ndojapýi ndojoavýikuri hape. Ha pe ojapokuévo pe mba'e ojapo va'ekue peteĩteĩva, ombotuichave pe heko, ombotuichave hogayguápe ha ombotuichave ko ñane retãme. Mbo'eharakuéra ápe piméva, péa ha'e peteĩteĩva rembiapo. Ñande ñamoirũ mitãmimi mitãrusukuérape okakuaa porã hag̃ua. Ñane rembiapo rupi ha'ekuéra oñemoarandu oñehekombo'e. Ha ha'ekuéra oñehekombo'évo oñemoarandúvo opavavetéva ñaipytyvõ ñane retã Paraguái okakuaa porãve hag̃ua. Heta vy'apavẽ peteĩteĩvape Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omboty irundypa ary cuarenta años ha pehendúma ko'ápe mbo'ehára Sabina he'i mbohapypa poteĩ 36 años oso'ỹ rehe ko tembiapo. Ha avy'aiterei ko ka'arúpe ahechávo mbo'eharakuérape apeguare ai ha'ekuéra ha ohecharamo ko Ateneo rembiapo. Ateneo heta hendápe ojehaitypo ko Arroyo y Estero-pe. Heta oĩ mbo'ehára ápe oñemoarandu va'ekue. Pende rogaygua ndive, ápe mbo'eharakuéra ha'e va'ekue herakuéra oje'i umi apytépe oĩ ipyahuvéva, ág̃a ha'e jey ramo mbo'ehára Sabina Ovelar ha mbo'ehára Elisa, umíva ha'e mbo'ehára añetete, penepytyvõ va'ekue ko'ápe pende rógape pekakuaa hag̃ua ha peg̃uahẽ hag̃ua yvate yvateve. Heta vy'apavẽ peẽme ha aguyjevetémante che rendu hague rehe ko pyharépe.